Question la hi lo na. Thugenna pan a note la. Kile mu. Pai zai bel kibang lo mai. Hanthotna pawl a kigen di lo i ciang a maw. Hai be. Okay. Kum 12 hi ta mah de. Hi Lucas Tong din pen. Lucas Tong din pen. Lucas Tong Construction hi zang mah ta. Lucas Tong Construction. Lucas Tong Construction Company Limited. Kum gen leng a poi dia. Ngai, ko ba pitana ke. Pitana ke na. Okay. Tara kipan lel nia la utang. Okay. Hello, Huivau Podcast pan khatvei hong hopih kik lai lo ngei. Tuni na ei Zomite sungah ei inn lamte bangin ah tua 2010 khit, ci ni mah 2015 khit bang a diakdiak in ah inn lamte bangin ah kawm mah in ah, Kawlpi sung diakdiak bang le a kiseng khol lo ci ni mah in ah U Lucas Tong tawh hong holim ding hi ung. In ah hih tengah khat kong thum nop masak ah bangci ding hi a, kihona le kipaupih dah nop ding in ah, ken u ong na ci mai ning in ah, sia ong ci nawn lo mah de, U Tuang ci in ah, a ki close mahmah in ah, ong kiho ding hi ung ci a masa in ong thum nop masa hi. Tua ciangin ah hih, a diak in ah, thu dangdang i pai mai in ah kei ka gen lo in bang hiam cih leh U Lucas Tuang pen. Amah hi Lucas Tuang Construction Company Limited pen a hon zawh pen tun kum 12 pha khin in ah, a hiang ama kum i et ciangin ah kum 33 pha pan ci mawk in ah. Tua in ah kum 21 kim a mah de, kum 20 kim khawng a hi Lucas Tuang Construction Company pen a kipan khinsa ahih manin ah, business hi construction a hiangin ah, hi business lam pan en leng pen young entrepreneur taktak khat hi ci in zong kei mimal muhna tua masa in ong gen na bang hiam cih leh kum 21 in ah, ei mi sung bang hi leh kum 25 leng pen thu cin thutang kikupna sungah naupang i cih lai mah de, bangmah hi zo kei teh a kici nuam lai pian hi in ah, kum 20 a hi kipan in ah tun kum 33 pha ta in ah, a mai a lo ngan i experience pen kum 12 val hong pha ahih manin ah tua zong a masa in ah kigen nuam hi hang. In ah U Lucas Tuang tawh kei ka theih cil na ci a pualam ah ka kimuh cil uh pen 2021 in gel hi cing in ah. Ya, Sia i ti tawh maw, Sia i ti tawh wa, U Lucas Tuang i a lawmnu ci ni maw, i MV zah in ah. I cemit a za topi. Tua man ma. In ah tua hi in ah. Nitak a pen MV man khit ciang a U Lucas in ah a man na khat bang a, dinna a nong nekpih na tawh pan a kiho in ah amah tawh kei i a pualam pan a mah de, nidang bel a min zaza zong a lo ngan teng bel thei a hiang a, a sian latlat a an kong ung khop pen tua hong hi in ah. Tua pan a zong tampi tak i travel vlog ka hihna te khong bang mailam ah, khua nong hoih to leh koi dan in ah, mailam ah amah vision tampi nei nei tua tawh kei bang a, ka ciapteh mahmah khat leh khangnote tampi tak hong support nuam khat leh khangnote tampi tak hong tasawn nuam khat ahih lam pen kei ka muhna tua mun pan hi ci kei tawh U Lucas Tuang i kitheihna le ka ki close na uh khat a masa nong gen na masa ngen ah. Okay. Thu neng nong pai nawn kei in ah holimna free takin hong nei nung in ah. Hih podcast pen kua ding thupi gige ding hiam cih leh engineering bek hi lo maw, engineering bek hi lo in ah khangno khat in ah amah i life pen bangci phiat tan leh teng a kum 20 bang a kupai sipuai kupai company kipan zo cih pen hih tampi takin hong ngah kha ding hi man a tua pen a diakin a khangnote hong zawn phapha nuam ing. Tua ciangin ah nu le pate zong hong zawn nuam ing. Bang hiam cih leh naupang i cih kum 20 te zong amau zong ngimna lianpi in zong sem zo takpi hi cih zong pen mu kha ding hi manin ah i tate pen naupang, naupang e i cihcihte zong tampi tak hong hi na, hong a man nawn loh lam zong tampi mu ding hi manin ah a thu bek a i gen lo mah de. In ah i mai ah hong tu U Lucas Tuang in amah i nuntakna tawh kisai na tampi tak kiholim ding hi manin ah hun na ngah leh a patpat a tawp dong na ngaihsak lecin cih khat hong zawn nuam phapha ung ei leh. Okay, lungdam mahmah ei leh. Kiholimna hong kipan tawh nai le. Ok. Lungdam ei U Tawng, tuni hun nong piak. Lungdam ei. Hi everybody, ci mai ni na. Bangmah kicinna om lo hi mah ta se le, ya, Gracia ni na, U Tawng nang tawh holim nong nga cih ciang a, Pasian in ah eite a ding a, mate, note a ding a hi zong ci mai ni na, lam khat teitei hon sak nopna khat, kei a ding mahmah zong hi first experience hi pah lel na maw. In tua hi in te ci na, lungdam takin ah hong na sang na hi ngei. Lungdam ei. Ok. Lungdam mahmah U Tawng. Tu tun pen nai 3 val sat khen ta ci lang. Tu zingsang ai le hi podcast mai na, zingsang na, breakfast ke ciang zini maw. Ba, tu tuni na activity bang teng khong ngai diam? Nasa. Activity lian in a bel tu zingsang, kei cia mai maw, lansiau. Lansiau ke ciang a breakfast ke ciang a, a dika site. Kei a pen tu laitak site pan maw. Site pan a kei bia timetable pen zingsang pen, early morning, exercise khit ciang breakfast site pat in a tua khit ciang a, project te, ya, kei zum a nai 9 hong pan hi na, tua khit ciang, a dang site, i ci meeting khong om e maw. In tua teng, amai plan dan a pai na. Tua khit ciang sun ton khat tol ngai, tua te hi, ei, te gal kim hun hong tung to ziau sok ve maw. Den nong pai a na muh dan. Ya. Ina, buai mahmah kawmkal a, ya, de hun hong pe man lungdam mahmah hang ina, tun, ya. Ok, ya, a dang teng pai to ta ni na. Ok, lungdam e le U Tawng. Tua le, tun, i, thu neng nong pai nong kei na ci bah pa ni na. U Tawng nang, na neu pan a pen, hi inn lam limlim pen, tun bang inn lam pen lim nong kisoi kha ci ni maw. I, lim soi khong na uk mah hiam, tua ciangin ah inn lam lim khong zong na vision ah om mah hiam maw, na neu lai maw? Ka neu lai pan hong gen leng kei biography tawm khat hong gen ning in ah. Ko pen, ci mai ni in ah, haksatna pan ci ni maw, ei khamtung mite i ciang a. Haksatna pan kikhangto in ah, ka nu le ka pa, a kiten khit ciang Kawl ah, lalsuk in kei Kawlpi a suak in ah. Kei le kei hong kimessage pak leng, Lucas Tuang, Lucas Tuang a cih pen, a neu leng Lucas Tuang ci in ah maw. Tun zong lampi a pai leng, Lucas Tuang hi zia kua, a pau thei ci leng Lucas Tuang hi zia le. In, amau i theihna ci mai ni maw, in kei zong nidang a min tampi tak nei ci ni in ah, en zong ei min, ka pu min mang gen, ka pu, ka tappih pan a, ka pu pen Zam Thawng in ah, kei pen Thawng Suan Tuang. In ah, ko RC ka hih ciang a, mi siangtho min nei maw. Pen Lucas Thawng Suan Tuang hi in ah. Tua khit ciang Lucas Tuang tawh a pai suaksuak lo diam maw. Nidang khawng min lai a zong a ti nge ka bia khawng in Shero TU min tawh. In, no ma deuh khawng in teh. 2000 bangzah kim ai dia? 2007, 2008, 2009. Ma deuh bek hi lo ding. Ko 15 lut pan ka ciang a. Ko 2008, 2009 teng a pen, nipi na te ko tua ko Khai Khai te pawl khawng tawh. Tua Holy Ground te khawng mate, tua ciang Two Brother. Two Brother. Two Brother te khawng ci dan ko khan khat. Zamthuam. Zamthuam te. Cim nuai bang a ko Zamthuam te khawng tawh maw. In cin tua dan a, khangno zong kei zong, kei thei za, ko, te ko tu ka kah ciang zong na kihel ci mai ni. In den a na thu dot zom kik le hang. Lim soi bel sat thuak le ngah uk hi mai. Ka pa pen lettama siapi hi in ah, tua laitak a. Lim la suai. Lettama kiu kai ciang a kum 2 kum 3 pha thu theih thil a kipan pen ka pate singat khawng sek khawng susia zel e. Kei le kei khawng kiliam sawh zel ci dan in ah. I neu lai cih tak a, nu le pate i tung deihsak pen lai lam hi in ah, a uk pen lim soi lam khawng hi in ah. In, lim soi uk lo kai ciang a, ka tan 4 bang a pen, sang in a lim soi kidemna, a khatna ngah maw. Teng a certificate om in teh. En lim soi khawng a khatna na ngah ngim maw. In a lim soi uk man hi. Laitan bel tua zahpi a uk lo ciang ei theih khop ciang thoi in ah, lim soi lam le hih lettama a uk ngiat in ah. I thum, i theih ciang engineer lam ah a kihei to suak lo diam maw, khon zui to a. Tua le, deng na ci pen na neu lai pek pan a, deng a pai, lettama vante khawng susia in ei le kiliam suak. Ci leng. Tun engineer khawng na suak ciangin na meltheih sung khawng pan lai le. Amah beh a neu lai na tua ci vio cih khawng zamun ding nei maw tua le. Zam ah. A neu lai a kipan a uk i ven, a piang mah lo diang, piang mah lo dia cih khat om mah. Ina, tua bel a mi kim hi mai. Pawlkhat ten bel a pa hang hi, a kei a manciamna hang hi, a taktak a bel ka pa hang hi pen suk ding a mi maw. Bang ci leh, thu ka thei a kipan nuntak haksa i ciang a, sektawi thei, van i lip thei a kipan a, ka pa in a nasep nang ton pia maw. In engineer sang kah kawm, nipi na sang kah kawm na ka pa tawh kum tampi thuah in a, tua laitak bel pate hun lai bel amah letama lai le, i nan ka innte ciangciang hong bel i lin na maw. Tua laitak a building pi ci hong bel kisem kha lo. Ok, ya. Tua le tua kawmkawm le uk dang khong nei lai a? Uk dang nei. La zong uk, ka bia zong uk. Ena, a nupi nia lai bel uk mang e maw. En, la uk hang a, la bel phuak zel ko Zo Spy min tawh la phuak in a YouTube a zong om in te. Zo Spy maw? Zo Spy om in te. En a yang a, i aw en pe lo in a, ka kamsiatna tawh ka naute, ci mai ni ka lawmte ko mi li hi ni nang nusia i ciang a. Tua la a nupi nia lam a bel tua ta ciang, a dena ka ci, te ka tu ka lai bel ka bia bu nih khong at ngei. Lai at uk maw. Dena nupi nia mi bia Shadow. Shadow TU tawh, ha. Shadow TU. A min pen maw. Ok, ken na kan gen nge. Samsung magazine sawm ngelngel dei be. Magazine sawm om tam thei lo ko a bu a tho e. Nidang lai a, bang ci a, en laibu tawh tho ngiat tena, i lawmte zuak bu zanga, bu tul ci dana. Oh. Tun nong om lai a? Tun bang om nawn tan maw thei lo. Wa thu nong an bang bel khut tawh bu a at ngiat te, tua bel om lai. Oh, lian maw. Ok. Dang na ci pen hi, i engineer lai na kah kawm a pen nang i na mai na ci ni maw, na uk, na i na hobby pen. Hi pen na career ci mai ni, na career hi na, na hobby pen. Lai gelh tawh, lasak tawh, sak lai pen maw. Hi artist lam tawh ka sai ya. Ina, lungdam ei, bang hiam cih leh mi khat pen ukna pen khat bek a nei kitam khol lo e. Ina, ukna pen thum le li ina tua teng pana i nuntakpih thei ding pen limtak a kizui hi zaw ina. Ciang a, lungdam mahmah ina, ei TU te pen, kei de ciang, i laigelh zong ki-uk, a tamzaw pen lasak zong ki-uk mai le kilawm sa. Ina, ei a pen, nipi na kate bang pen, i lungsim khat a bang om hiam cih leh, ei le ei i sang ina pen, ki-control lua tawh kimu e maw. Bang cih leh, number teacher tina uniform limlim control pah e maw. Ya, puanten i pah, puanten i pah lian ahih ciang a. Tua, ei ciang a, ei sang i tun ciang a, hih nop pen ina bang cih leh, khong tuma laksak cih khong e. A dang kivakna di lam lo ci mai uh maw. Tua a nauh ciang bang hi leh pen, amau kithawi sese te ei a pen sang puan tawh hi lian, thamin jaih tawh hi lian maw kai ciang a. Sei thot pau pen, lai at le lasak kai kei le bang mawm nawn lo ziau e. Ciang khuasung ban kigamla lai ciang a, kivakvak thei lo e. Tua sung hi ziau ina, i vak nop le lo hi ziau tai ciang a. I lai bang ci leng, tun bel singkung hong po sam in. Huih bang bel huih lum bek ka kingai ve. Le to pan hong lum thei ciang a. Singkung om lo ei ciang a. Ya. I a le tan a thet tan sang dan pian a ding a ci dan a khong khau mah a kipai to to lai. To to kipai to. Ya. Ok. Lungdam ei le otong. To le tan som pen na, 2000 bang za ong? Tan som pen kei 2007. 2007. Tan som pen, den a ci dan a, i nuntakna haksa in a i pate i lello lesa ci mai ni maw. In, mi dan a, laibu zong a kilei zo se ni lo. Ci in a, tua dan dinmun tawh hi in a. Tan kua, tan la, tua laitak pen ko 2007 ci leng kei 2006 bang a pen tan kua nangawn zong a sawng kiom zo lo. In, bawra kiom zo lo sok lo dia maw. Cusin tawh kikai in a. Hi ruang tawh bel piang mahmah kei cih tawh, ko ia hun laitak a minthang mahmah Nita Pineda na tinta. Hi dang a mate. Nita sangah interest phi e maw. Kei tawh ka phi khawm pen, Doctor Khaino. Doctor Khaino. Ko bang le unau dan om ina. Amah bel, kei ko ka thei a kipan kei engineer uk. Khaino bang, tan som ka kipan amah siavuan uk. Ina. Pasian thupha tawh, ko Nita ka, ei mi guk lakah ka vek uh ong inah kei engineer hong piang a, amah siavuan hong piang. Hi inah ko tegel mah unau ci mai ni inah ko bang le ka pute lam uh suak maw. Amau tawh kah khawm in nita pan tan 10 na ong. Hong i ciang a sawt lo dia. Hong Kawlte thunget bang kilot ngah lo hi. Tua le engineer pen kum bangzah sung kah kha no lai bang hi le? Ko lai hi le pen HTI tawh, BTech tawh, BE tawh, master tawh mah de. Hi inah kei bel kum 2 bek hi. HTI diploma maw. Kum 2 hi inah tua kum 2 tawh kei kat ong sawt lo dia. La lut lo deuh. Kei tungah te lut te maw. Ko bang mi 100 laka 50, 49 pen ong to suak, ka to suak, BTech ka to maw. In kei 50 na pa kei ciang kei pen a ong lak lo a paw pa in tua khit ciang a nauh ciang ah i mi za tawh in 2016 ciang a BA English tawh boih khat la kik. Oh, ya, a nauh ciang pana. A nauh ciang pana he. Okay. Tua le tua deng a na ci, tua diploma tua na man ciang a pen tua ma khong in le hi a pualam ah bang ci ding in a sang kah kawm ai zong mah le. Tua tan 9, tan 8 ci khong ai zong e. Tan 10 ci khong ai zong in a tua lai phi khit khong ai zong in a a pualam ah nasep bang khong na sem a hi engineer sai khong na lut hiam an ni? Sun lam ah pen ko lei tan 10 man khit ciang kei pen ko engineer ciang a engineer lai ngah lo ding pen kilau lua e maw. Dena i cih taka ka ong tam maw, ka ong kei tam maw cih lungsim om e. A hiang a bel ei phina tawh kizui a bel ong ding cih lametna nei ina. A hiang a tua laitak pen se tawh timbawta tawh tua tegel pen a khiatsa mahmah laitak. Ai ciang a tua le engineer maw. Dena engineer hi ka hih le zong pen kei i subject pen ken ka ut pen civil mah ut e maw. Nuclear engineer sau lui mai di. Mechanical khong ut lo. EPEC bangmah ut lo maw. Ina tua ciang a tan 10 on kon pheta pen tua laitak pen RIT ding ci-in ah, Bulong va phi lai. Ong in ah, Magui ah saphi ong in ah, tua laitak pen ken civil engineer sawm lo diam maw. Tua GE tatdan te pawl, tua ong in ah, a hiang a, tua ka kah ma deuh a, machine ong kia in ah, ken civil mi. Kai cia tua hi to. Tua ka hih sung a bang hi kiam cih leh, tu ni ta ciang zong gamdang a om te zong tam di takin ong thei in teh, video editing. Photo, DTP maw. Tua zong sem. Kum 5 bang a sem kai ve. Wow. Sun lam ah. Min pen ku. Sheru mah to. Sheru mah to tua pai maw. Sai zong hong ngiat. Sai zong hong ngiat. Misi khong. A dik a bel tua laitak bel pongpawi le misi khong kinak zai mahmah ve. En, tua ciang a mi zaihsa pen edit bawl kik, video edit zong uk ci ta a ka uk na mi na. MTV zong pawlkhat ka edit om e. Hi video editing pai maw. En, a camera zong a nei ngiat in ah. Kei inn mah ah, computer mah tawh ci mai ni na. Video editing zong sem tua khit ciang, dena ka cih ka pa tawh letama kuan khawm. Sun lam ciang letama kuan khawm, nitak ciang a video edit. Tua sem in ah, sang ban ciang bel, hi dan tawh, ei pilna tawh kiom thei kei inteh ci in ah. Ei Manli construction khat, Pengki kite a cih, sang limpi khat tawh i vaw. Tuate kiang ah site engineer in ah kum 1 le lang khong sem. Tua khit ciang bek a kei le kei a ding suak lo dia. Ok. Nung ciah to ciang a hi Kawlpi bang hi leh, mi kiang lut nawn lo nang lang ding suak pai. Mi kiang a koi mah lut nawn lo. In ah kei le kei Lucas Tuang Construction Group tawh lut in ah tua khit ciang a 2012 khong a tua tawh tua min tawh pai in ah, 2015 ciang a pen Lucas Tuang Construction Company Limited cih tawh register lai in ah, company official a. Tua mah group tawh maw. Group tawh. Ok. Ya, tua le tua ding na cih dan na ua tang kum 1 le lang hun pia in ah tua ciang nung tun ciang bup a kipan ci dan. Na project kipat tungtung ah in ong ap masa pen bang design na mai diam a kua hi kha ding na tua pen. Khat ah, Sia nong dot khat a kei, ua tang a Mandalay a om hi lo. Ahi teng pan a sem hi zaw. Ahi teng pan a sem hi zaw. Mandalay company dai tender pen ken hi teng pan a sai etsang maw. Amau i project neih pen nang hi teng a sepsak. He, sepsak. Ina, ka hi sep masak pen pen bang pan a pan ka hiam cih leh ka pa tawh, ka pa a ahi lo, kei na sep ngah masak pen pen ci ni maw. Ko Tungzang te RC biakinn, kei biakinn tawh kipat. Tungzang a maw. Ka kipat cil, ka sep cil sawt lo dia. Biakinn mah hi pah. Tua khit ciang a khua sawk ve maw tua. He, tua pen khua. Tua khit ciang a biakinn mah hi leuleu ina, ko Peter Paul biakinn hi ina, biakinn lui maw. Tua khit ciang a biakinn mah hi lai. A yang tua kikal bel inn khawng om ta maw. Tua bel lot ngah nawn keng ina, inn bangzah a hiam thei lo in. Hi, tulaitak Saint Peter Saint Paul biakinn pi maw. Ai, Pasian thupha tawh Kawlpi sungah tulaitak gol pen sawk bel. Pi 193 a sauna. A nan pen pi 80. Wow. Tua a len kai ve, tua pen 2013 khawng a kipan ka le. Na le hina tun bel man khin ma ta. Man khin ta, he. Man khin ta. Ya. Tua la biakinn pan a kipan hi lian maw. Biakinn pan a kipan, ya. Ya. Tua la inn na ngah masak penpen le. Inn ka ngah masak penpen lian in pen. Phawk kha lai a. Phawk lian nawn keng bang cih leh. Sep kawmkawm tawh hi in maw. In letama bang sep lai bel, inn bel nan khat inn te le kigen thei ina. Inn ka ngah masak penpen lian in bel tel nawn keng. Tua le tua i Tungzang RC biakinn pen bang hi leh tua na lam zian le nang na kumkum na pha ding. Tua ka lam laitakin pen, na sawm le, tua ka lam lian takin bel 19 khawng ka pha ta tam. 2000 le bangzah hi ding tua pen? 2011, 12 kikal teng. Oh, 2011. Kei 2010 a AGTI man. Ina, a yang tua pen, tua laitaka mi nei lo ina, ka le thau le, letama sia pen ka pa. Ka pa tawh kum tampi tak, ka pa kei, ka pa tawh kithuah maw. En ka pa tung pan tampi tak pilna ka lak tampi tak. Nang design khawng seh tuamtuam te hin na pan pen tua teng man letama lam a. Man letama lam a tau hi. Ya. Letama payan tua bang tua maw. Mi kiang pia nawn lo sak ve. Tua le kum 19 ci leng. Tua Tungzang biakinn bang. Nang i bang ci a, keimah lam ning na ci a, amau lam pan hong kan la no. Tungzang biakinn bang bel, ken nidang ke pek a limsuih uk ka cih dan a maw. Limsuih ina tua laitak pen, hih sanginn pan a limsuih subject om ngiat ci leng maw. En tua i pi dan pi tua suih dan a. Tua te tua zong suih ngiat ina. Ke limsuih ina, mi in hong suihsak kawikawi e. Ka lam lian lo hang a, ball pen tawh, khedan tawh maw, khala tawh, tua nana suih in tua ka hih pen, ka pan la sem thei ciang a, ko khute ina, kei cih hi tuan lo ina, ka pa tawh kithuah ding, kei na limsuihsak ding, tua dan deih ci a, sponsor ten maw. Main sponsor me maw. Tua te i ka lan muh tungtawn a, a kisem hi zaw. Ken hong sem ding cih hi tuan khol lo. Wow. Tua le tua khawng in le naupang mahmah lai ni ciang a, na kipat cil in ci ni maw. Veng le pam, zung nau sung khawng pan le, i muan lohna cih khawng le, kammal khawng na sa kha hiam, tua lai maw. Om mah. A nene mia om. Ina, i ukna khat pen lungkia lo taka i sep dik thupi. Tai khat bu bel om e. Pawlkhat ina, tua tai khat bu om laitak ina bang piang cih leh, ka pa pen, a letama pen makai ahih ciang a, ka pa ding pen tua pen haksa khol lo e. Ahih ciang a thu khempeuh pen ka pa mah tawh kidong tangtang ina. Ka pa ina a lim ci ding, kongkhak ko ci ding a cih leh ken pa kongkhak dan dena hi ni e. Hi leh lawm en cai cih ciang hi ina. I pate vang tawh bang ci a, mi ina hong ci nop hang, a pa pen letama siapi khat hi, a pa yan tawh letama tawh a sem khat hi ina, a pa tawh kithuah te cih zong tampi tak om ina. Sawm a khat le nih kan om kei, hong gen siam maw. Ci mai nin, hong muang lo ci ni, a hiang a amau mai i sep taktak ciang a, i pa tawh kithuah i ciang a, ama kithuah le sem zo ding hi ci, hong muang zong tampi tak om veve. Ya, okay. Tua le, ya, hih biakinn te lamto ci leng lamto khin ta, 2011, 12 khawng pan kipan to ina, tua le kum bang tua hun ina project pen tam hiam aw, project tam hiam? bang hun khawng panin ah bang ci ding hia. Ok, tua ma kong dot nop khat ah kei bang 13, 14, 15 khawng kei pazan zong kuan ngei kai ve. Wa Kawlpi a Phu Toh, Phu Toh te i pazan ci khawng maw, sangkhak sung ta. Kihaksa i ciang a, tua lai pen i tha 3000 khawng i ciang a bang a. 3000, 3000. Sawm le, 2000. 2000, 2000, 3000, 14, 13, 14 kim khawng. Chauh tui lawng ban tua ciang wa, wa siam maw, Holy Land. Holy Land. Holy Land te a khawng zong tua Sam pawlpi khawng zong, a foundation khawng zong kuan ngei, kuan ngei kei ve kei zong tua lai maw. Tua lai bang hi ka ngaihsut ciang a, engineer pen ei mi sung bang hi le engineer pen tam kisam nai lo. Ina, payang siam a, payang siam a. Sam pawlpi Gale Hall. Gale Hall. Tua ciang tua na khat pen zong bang a, Pawlpi AG. Pawlpi AG biakinnpi. Tua foundation khawng zong ko tan ci tan kui e. Va kuan na, tua ina. Ka gen na ba, tung hun lai a pen a tamzaw ina, bang ci ding hia, inn lam ding te na ci ni. Letama te i kei le payang sia te bek kicial tam e. Engineer te saih ngah sang a kuphu ton saih tam ngah zaw e. Tua na, tua ina, i zong design soi man om lo. Pai, te tai ciang a mau bang kisawl ci ni. Ina, tua lai bang hun khawng pan ina engineer, tua ding a 11, 12 khawng pan kipan to ina bang hun ciang dong bang pen nasep pen, nasep na ngah mahmah hun ci ni maw. Lohpih la deh cing. Tua kikal kum bangzah bang pongman na pai to. Pongman dena ka cih dan ina 2013 kim, thum khawng ciang a kei company ka din toh ciang. Tua laitak a pen, ei Kawlpi bang a kizang mahmah, Sia San Ju te pawl. Nang dena na cih, Kuni Ni Mi Inn te pawl, mate. Tua ciang a, engineer lak a maw, Mapui cih te khawng. Ciang numei khat om lai tua lai. Mai, Mapui. Mapui mata. Mapui cih te pawl, tua khit ciang, Sanji cih te pawl, mate, te, tua khit ciang khet khat a hong khangto lam a pen, U Siampi, Holy Land. Holy Land. Te pawl hong hi ina, kei Holy Land te khit hong sok ding kai ve. Ai nen, keima bel company om ina, a yang tua zapi a om nai lo. In. 2013 pan kei kipat to, ka lup a nganpih mahmah le, Pasian thupha hong piak ci mai ni hun sep zawh mahmah pen. 18, 17 khawng pan hi. 17 pan a, 2020 ciang bang maw. Covid khit zong sem lo, kilim sep zaw lai maw. En tua lai in bel, nau sung a ka saih, final, ci mai ni na, ka tamlak hun penpen, 2020, 21, 22 teng hi na, tua laitak a pen, a tam ka saih tam penpen, 85. Saih 85 maw. En tua lo bel. Thakhat thu a sawk ve maw. He, he, he. Saih 85 hi na. Tu laitak bel saih 30 val khawng leng maw. A lui ve khipkhut maw tu laitak a ka hi bel. A thak bel tua zapi a, ei ciam mai ei zong hi nai ngai ei zong ka cian. Sipuai khekhe tampi tak maw. Kong zi nung a khan ciang a laih mi lo hi na. Bang ia profit nawn lo ina loss vive piah tai. Ci mai ni. Tua ciah thak sang ngam taktak nawn lo. Ya, khat le nih khawng sang ina a lui te. A lui teng sem, sem hi phot. Ei nih teng tam maw. Ya. Ina tu laitak bel ding a cih dan ina tua 17 ma bang pen tua pongman a dai ma pongman dai a nasep. Lo ma pi bu. Nasep om lo hi lo, nasep om a yang a. Hi ci ve va nai lo. Hi ve va nai lo. Zong kitam zat khol lo. In tua kum khat kum nih mah kisem mai ciang a tua i sep sung a, en hoih tak a i sep teng khempeuh hong muh ciang a, mi na ei kiang a muanna hong nei ciang a maw. Effort hong kah pan suak, hong kah pan suak. Hong kah to. Ma, van lei dan a inn lam cih khawng pen, yo, Premier, yo, Naga cih dan hi thei lo e maw. In a kum a kisawt ina, tua sung teng pen mi na i sep nang gen ina, tua a hoih cih le tua a hoih zui a, a kum nih kum thum i run khit ciang a, hong kizang pan hi tua. Ya. Tua 13, 14 lai khawng i tua i engineer te bang elo khesa nai lo ci ni maw, khesa ve va lo ina i Kawlpi bang hi le, deng ka ci pian sia te khawng nasep ngap a. Tua lai khawng bang hi le, nasep ngapte pen khawng i nei le koi dan ina khat veivei ciang ina, bang ci ding ia. Payang siate khong tawh ong genna khong, gentehna khong om mi hia tua dan khong? Om e. Tua bel om lua. Sengkhawm uh pen na lian i sepna le sengkhawm uh bel khauh lua hi na zong, zetna zong a tampi tak om e maw. In tua nasep uh ngapte lak ah zong pawlkhat inntekte pen nasem amau kun a sep lo hanga nidang lai-a inn a na lam hi zong tampi tak na om e maw. Ko ka tanaute uh kum a lamsaksa hi cih tawh hi na. Dika meinga pen engineer ong zat cil nau a tamzaw in bel Pasian thupha tawh ka design a deih man a tamzaw. A design deih man hi na. Design san ding, a tawm bei ding, tua khit cianga nasep manlang maw. In tua nam thum tawh hi na. I sepna mun a bel dena nang nung dot dan hi na. Hawmthawhna zong tampi tak kithuak e maw. Amau zong tanaute zong Pasian sia a siam mahmah zong na om veve lai cia maw. Eno engineer si pong maw huang engineer te thupi kei bania a ci om. Tua cianga ei i sep ahi anga ken engineer ka sep ahi pong maw hanga, ci cek kha, pong soi kha, ci a kela lo zaw hi na. Tua laitaka kipat Pasiante sep dan sen pian ma a, a thar lai na. Contract lai na maw. Tua tawh a kisem ahih cianga Pasian hi a sawl sang hi engineer Pasian a kituai hi leh ci dan khat tawh hi pian in teh. Dam nang pai toto phok so e. Tua khit cianga engineer ti tana kisem zo maw. Tua ma bel Pasian sia sen hi lel. Tua lai bel bang hiam ci leh maw, kei bang zamun lua e. Ena, ei ong Pasian sia te nong kizui cianga. Ena, engineer te bel tu lo sa tui be. Sa tui be phiat lo mi pian ma tong tong lo mia bo, tong sa lo mia bo. Tu lo ti be ti da. Da ground ma tu lo a mu cian bo. Cia kipan e ina. Tua gen mun lo ai cia maw. Tua zong gen. Tua cianga zong tua lai pen amau siang gen leng. Ei Zomite khong sanga Kawlte pen amau soft skill na siam e. No chu ma. Kammal khom thei cianga inntek te lungkim sak thei uh e. Ina, a yang a tuak mun mahmah bang hiam ci leh pian pian phiuh tam e. Hi hi na tua cianga man ina yanga lem lo ci khong. Zinga tana inn golpi pawlkhatte bang hi leh a kongkhak kikim lo. Tua na ci khui kithuah thei lo. Ci khong ciang phiuh ina ciang khat vei hi kik zel ci khong maw. Tua mu ka cianga dinga ci dana a yanga amau pen soft skill na siam uh ai cianga inntek te lungkim sak zo mahmah maw. Tua cia tu amau i amau khial amau zong khial i cihna hi lo. Tu amau ya ti cin i ma. Tu sisen na tu cin i na. Tua teng a bel kei muhna, kei a pualam pan tua ka muhna cin i na ka ngaihsut kikkik ciang i na. Engineer lam panin le tua lam tua kisai i na sengkhawm uh bel tam mahmah le so tua lam a tawm cek nong behlap lai tong. Ang behlap thei ka man. Ang behlap ning. Bang hang ci leh dena na cih dan i na, pi in pian phiuh cih zong tampi tak om e maw. Ei zong tuak e. Ina, ei mihingte pen ei le ei pen tha kipiak ding sanga a dang khat ti cih pen kimang zo hamtang. Bang hiam cih leh, tuni ciang dong ci mai ni maw. En, i minthan a, min ong theih cianga ei le ei cih dan ong kizang panin a tua ma pen sengkhawm uh a tam dan pen bangzah ciang hiam cih leh tua laitaka pen Mandalay pana ong kahtote ci mai ni. A tam mahmah, a pawm mahmah laitak ahi ve. Kei kipat laitak bang hi leh kei nangawn in zong Naypyidaw Mandalay khawng pana nasep ka sap hun laitak hi na maw. A zia kibang le zong a Mandalay te mah hi veve. Tam tu ta le zong Mandalay te mah hi veve. Ena Kawlte mah hi leh amau dena ci ta no chu maw. Ena, amau tua tawh zo ina, a ta khat bang a sep laitak khial ina a inntek pan a soih lam thei. A hianga na ci khui sawi ve aw ci leh ka sawi kei. Na mitman thuah lo manin na mitman va la in ci ina. A mitman la kala lawmte na tangsak ziau ci khang. Ina tua pen lungkim a aw ka mitman a ngei ci a ua soih pen a man a muh pung maw khanga. A lawmte na a gen dan a do dan i thei cianga. Ei bang hi leng tua van va ci kha lo thei maw. Oi sawi maw o bawl kipa noi kici tai thei amau tua dan a ko hoih a ka hi hi mitman thuah lo mani. Ci khawng hi ina i gen dan khawng a, ei le siam lo ding maw. Tua dan khat hi ina tua kiciang, hi i sep taktak cianga bang kikuai hiam cih leh dena nang i nung ci khat a kong phi nop khat a ei pen engineer te ei maw ka ci. Ei pen sang i kah leh i sang lai bek pen boi i ngah leh nasep ngah pat i kisa ai. Tua hi cianga sang kah laitak pen other knowledge pen ama en thupi sim lo. Maw. Tua cianga tun nasep kisam ei sang kah ding kum 5 bang kah ding. I nasep hong samte na, a lunga tui cung to nit ci e. Ei buai ngah pan e. Tua pen a taktak ah lunga tui cung to nit i ngah theih nading a pen i kum thumna khawng a kipan i sangkah kawm kawm a. A gentehna in ah, i skill ahi zongin ah, computer ahi zongin ah, mate. A kei le part time a, tun bang tampi tak kisem thei, bang kisem thei hiam cih leh, sang bang kihong a ka hih leh pen ken khangnote ka cih nopna, computer tawh nasepnate pen sangkah kawm a kisem thei. Design khawng maw. Tua hi leh pen, gentehna in gamdang pai dingin ah experience ngen leh, en tua i sangkah kawm experience pen kitheh thei. Sang man ciang kum thum hi ci om sel lo e. Hi na. Ei civil te ahi zong a, buai ngahte zong a, zum nasemte a nawngkaina pen, lunga tui cung a neu sung nga nit, a tet na sa nga nit, au, cai ca maw. Man lian e, a lian a zong nawn lo. Ina, tua hi ciang a, i lunga tui cung i neih nading a zong, i sangkah kawm a mate. I sin ding tua kei ciang a, tua sin le hang pen, sangkah kawm a le tui tawh, sa tui tawh sin khawm le, i sang man ciang dena, amau, turua sa tui ba kua, a pin lunga ne, mata sai bo, a cih kammal om nawn lo ding. Kei a pen tua hi ve. Ken ka sangkah kawm a ka pa tawh sem khawm. Ka sangkah kawm a video edit khawng bawl. Computer lam lila. Tuni ciang nong computer ting tang koima kah lo maw. A yang a ei sinna tawh mi kiangah ci mai ni ina, ကိုယ့်ထမင်းကိုယ်စား. Ina, ကိုယ့်ထမင်းကိုယ်စား ina, va om ina, tua khit ciang a, amau khasum leh piak lai. Sapa ning khawng maw. Computer sai a. Amau i laibu teng va chohpih cih khawng. Zan va giak lai cih khawng maw. Tua dan a i lei kizong tawm leh, i sang man leh, ei a ding pen, knowledge pen, wansa a pi a nom pah lele. Tua na gen bel, a pitan tha ngai, bang hiam cih leh. Tun semte bang e, a lamdang mahmah pen gamdang khawng a zong hau mahmah napi ina, a tanute uh pen, hia high school khawng tua ciang college khawng kai ina, a sang to uh ciang a pen, sabuai thu semsak uh e. Lut tangtang uh. Ina, ei mite pastor pawlkhat mah a gen thei. A tate uh khut moi mikmek pen na semsak hi aw, a va ci liang uh maw. Pen amau pen ding a ci dan a. I en church school tun ei ko na khat bang hi leh, ei thu um mite sung bang hi leh, church school ci khawng mata, Sunday school ci khawng a, i sang sia, bang a, i sia i sepnate, khangno makai khawng i kihelnate, khawng kipawlna khawng tawh i kihelnate pen. Tua nante bawl pen, en thupi lo a i ngaihsut hang a tuate pen i sangkah kawm a i bat zahzah sem ding ina work experience a cihna sungah pen a kigelh thei lo a. Ina, en tua kigelh lo ina. Scholarship bang pen laipilna tawh kipia lo hi ci mawk e. Nunga khat vei ka na khat ka khat nong gen pen. Scholarship aw, US a Far East Mission Church a Sia Kham No le David, Sia David Sum tawh kihona. Aman, tun a podcast zong a saupi pen thot nai kei ina, tua tengah ang gen pen bang hiam cih leh. Scholarship pen laipilna tawh kipia lo ina, hih pa in bang vision nei hiam, hih pa sum hih zah tawh in thauh pan leng aman lu a cu maw, lu bawng a cu in bang zah zang kik ding hiam, ama vision bang hiam, hih bang hang sin nuam hiam. Cih tawh ina, tua a lungaihsut bek hi lo, aman tua i hong pai mai bang teng na sem taktak hiam, ground a maw. Tua dan hi ina, tua tengah, tua teng, tua teng, tua seng sem ci ina. Ei a pen ding a na cih dan a, sang in ka le sang bek kah ta ngial ei. Sang bek pai lo bo. Inn tung ina, ciang sang mah pai, sang mah pai, buai ngai ina, bangmah knowledge la nei lo, mite la kithuah thei lo. Ei GTC diakdiak bang ka ngaihsut ciang a maw. Ei le ei kiphasak pheuphau pian. Ina, tua khat kinei ina, i kipau nuam pha mel lo. Ei le ei leng zong. Kei ka second year ciang bang hi leh, ka kitheihpih pen mi li bek e. Mi li bek ina. Tua pen, ko teng mah kithuah ina, khan sua pen mi 40 val om lakah pen, ko teng el bek e kithei. Numeite khawng hopih de tuan bek. Ei social nian limlim i ciang. He. Tua na, ka ngaihsut ciang a pen, tua na gen pen e, ka thangah le tun ka, ken nong ka tel kikkik san ci ni. Ei pen, tua dan hi ngei ciang a, ei engineer te pen, sang pan a pen. Phit de kong a phit de, ma phit de kong a ro, i cipi om e. A senpi te bel, sente uh vevai. A senpi lo te la dai kip khep ina tai kua sang kah te na leng ban zo lo. Sang kah lo te ban zo lo ki om e. Bang ci social limlim a, ei ki om sam lo na khat titi ki om ina. Tua i ciang a, den a ci bel, sang kah kawm bangin mete. Tua na gen kawm a kei bang, kho na hoih kek bang hi leh, kho na hoih leh kei bang ana khat keng leh bang. Tai kua kah ding hi leh, kei business uk kai ciang maw. Tai kua kah ding a dei kah ding. Mi tam lua hi ciang maw, tua tawh kithuah thuah, kithuah thuah ding, pawi khempeuh pai koi koi, pai koi koi, pai koi koi ding, lawm hau ding kei ciang ai. Ci khawng e ka vision pen. Ina. Tun tua na gen dan a pen ei pen. Tun Malay khawng ai zong hi podcast zong en te bang. Tua topic lian a. Kei ka muhna khat hong hawmsan leng. Singapore ai zong ina, Malaysia ai zong ina, US ai zong ina, na om omna pen mi kiang nasem maw, sangkah maw, kuang sawp bek maw, inn nasem maw. Ok, tua pen phamawh lo. Tua pen na nuntakna nasep. Ang tua kawm ina nang experience mah a pualam a knowledge pen nang bangzah la thei ding. Laibu sim man thei. Thu ngai man thei. Na off day sial a pen mi bangci gamta diam ci pen nang lih la thei lai. Ina tua lo a pen hih na nasep bek na awlmawh a tua lo a pen gim kisai kei le thupi sa lo a na om cip le pen sum na neih ciang bangmah sem thei tuan lo ding. Sum neih tawh bangmah kisem thei lo. Mite kithuah thei kei le bangmah kisem thei lo i ciang a ina. Ya, U Lucas tawh hong gen pen nakpi tak a hih engineer ground bek hi lo maw. Bet song a pen tua dan a hih seminar khawng kipiak ciang kei uk hi kei e ci lo ding ina. Mi tawh kitheihna knowledge ding mah de na theih limlim pen val lo ai ciang a. Ina tua ding a pen en thupi kisa lo, tua i thupi sak lo man a ei zong min thupi hong sa lo ina. Ei bangmah kisem thei lo ina tua khat i U Lucas ina bel engineer ground a hong gen a yang ina nakpi tak in warm khin ei man a tua khat hong gente tunga knowledge khat le nih ngah hong beh lom nuam pak ngei. Ya. Ya, ok. Lungdam le u tawng. Tua le 2000 le ding a na cih dan ina, hong kiah mahmah ciang a pen ding a cih dan a tua kum 12, 2012 khawng pan a kipat to pen 17 bang a lohpih ta ci leng. Tua kikal pen kum 3, kum 5, kum 5 sung bang a ding a na sep ciatciat teng uh pen i a result hong et uh ciang a, aw, engineer mah kawm leng hoih in ci. Ciang a, letama, hi lo, payan siate bang le a val tam den e. Ok, ok, pan kipan mah tomtom val den den, val den den ina. Tuapte a kipan pen, engineer pen, lam khat pan a, ahi i pongsuai a kipan tomtom hi pen, tawm na bei zawk ahi lam. Ciang a zong, a hoih mahmah hi lam maw. Kai kula kai pak. Ok. Ina, tuate pawl a kipan pen, bangci ding ia, amau zong mu to ta. Kum 5 bel pi sat ci ni. Kum 5 pi sat tua khit ciang a hong na. Tua hong kiah mahmah khit ciang e le hi i a loh pen, bangci ding ia. 17 bang hi le site bangzah ciang bang hong kah to ta, dam na bang hong kah to pen. Hong kiah mahmah ciang ci mah ina, tua 12, 13 khawng pan a nasem kipan ina, site li, site nga khawng tawh kipan hi ina. En tua lak a den a cik sunga ka behlap nop pi khat bang hiam cih leh, engineer te, dikdek a maw. Bang kisam hiam cih leh, engineer hing cih bek tawh kiom thei lo. Engineer ve sure usa ne nei lo miau maw. Bang hang cih leh, engineer hi leh engineer tawh a kibang a i pilna i neih kul. Tun lai nih om ina. Den a ci dan a, payan le tomate i lai khat ahi ve. Engineer te lai khat hi ina. Tuate gel pen, a kibang, i bat hang. Sinsa tui kho mu kibang lo. Tuatchiat mu lam a zong, engineer tuatchiat mu le local tuatchiat mu nam nih om ina. Tuate gel zong kibang lo. Bang hang cih leh, engineer ciang a point nangawn tawh pai ina. A local a tuatchiat mu ciang a pen, point tawh kizang thei lo. Gentehna ina, engineer pin a yet a, sing bang pen tan tuat leng, khona thau nei a. Lemah kici ai ve maw. A yang a, letama lai le, lei a ci. Hi na, tuate gel pen, i khen theih kei limlim leh. Bang hang lei a ci a, bang hang khona thau nei a ci, i khen theih kei leh, mi i nuai ah kiom veve di. Gentehna, sik tan khat a chau mu le tawn bangzah om, kg bangzah pha, cih dong ah, engineer ina tua i theih kul. Tun tua i cia kei bang tun tintan pia ina tua i taktak ciang sang pan a hong thuat lian ten pen. Chau mu tan khat a bangzah om ci zong thei lo. Ina weight tan khat ciang a kg bangzah ci zong thei lo, pau bangzah thei lo. Tawi a bangzah ci thei lo. Tua ciang a tua teng i theih nading a experience i zon den kul ina. Tua teng i zon khit ciang a bang piang pan hiam cih leh mi nong muang pan. Site nga pan a hih pen, gentehna ina, hi a bangzah bei cih ciang en kum 5 bang a tuih cung i neih ciang a, en lettan tawh kigen thei ta. Pi 50 pat le lam bang hi leh bangzah bei ni khat man ci calculate kimaksak ina. Tua zah pan tua zah kiging le kici thei ahih ciang a. Tua khat zong ina, na thau sa khun ciang a tua Ei mi yong ci ong kah to ing a, ong kah to ciang a, taya khai ong kah to pah le. A beisa kum a sai 5 ka neih, a kum kiciang sai 10 hi pah zaw. Wow. Ina, tua pan sai 10 pen, 2018 pan sai 20 bang. 2019 bang, deuh deuh a bang bel. Sai 30, sai 40 bang pha ta. Ina, 2015, 2020 maw. 21 ciang bel hoih lai. 22 pan a, ko zenu deih tak a ong khan ciang a. Ei zong tua dan a pai thei ding kituat den ih ciang a, tua pet a na pen, tu na kithuak e. Saloi lo ka in maw. Kei bek kituan lo. Hi Saloi Connect tawh a kicheih khempeuh, kong sung kha sai zong a, kong ma sai zong a maw. A vek a pen, tua i zai khem uh a dan kithuak mang. Tua ih ciang a, kei bang 2012 pan kipan kik ni hi leng. Nang dan in engineer ka lih la kom in a. Maw, ngui ci, phang puah thei maw, puah thei lo. Dollar zi koi ci kah. Maw, sui zi koi ci om. Engineer zi koi ci tua te le la wai sai. Bang ci le, hi engineer i sep ciang a, engineer pen lim sui le, inn lam i siam mahmah hang. Hi business lam a, a ne le hang. A vek a minus kipia thei veve. Bang hang ci le, kha man thei lo pen, kong zi nong a tet a ciah khan man thei kei limlim le. Mah stable a tai thei lo. Tu laitak bang le i pawlkhatte bang crypto ci khong mah le. Online ah hi, online trading te pawl kisep uan sa mahmah ci ni. Ina. Ei mawk sep zeih theih hi lo ina. Tuate ei theih nop le pen, gam thu. Hai, hai, hai. Gam thu pen, taden news pen, a tawntung ei ngaih kul. Hai, hai. Tu laitak ina bang trend hiam. Hai, hai, hai. Tu laitak ina, gentehna Donald Trump me ang lui ding i ciang a. Bang ai zong amah pen tua business lam ai cia business lam pen linglong limlim ding hi ta. Ina amah pen crypto a kipan tomtom pen amah limtak ahi khat ai ciang a. Ong kah limlim ding ci thei ai ciang a nung a Chiang Mai ka pai a lawmte khat ina. US pan a khat ong ciah vingving ina. Donald Trump i me kong lui ma deuh a ong ciah vingving ina. Kah ding thei ai ciang a. US dollar teng khat man ci maw le. Coin lei ci e. Tun bia ma millionaire suak ziau ci e. Ina. Ka cinopna hite pawl i theih ding a na gen lian e u tuang. Ina. Trading a kipan online tomtom ahi nop le pen ding a hi. A kipelh thei vet lo pen. Nang nai ngai i sem ding hi lo. Nai ngai i nang a sem ding hi lo. Ai ang a gam thu pen na tel kul. Gam vai sem ding hi tuan lo. Ai ang gam thu bang ci pai hiam. Hi bang ci pai theih ding hiam. Tua ciang ina tu laitak bang hi le. A diakin bang hi teng a khat ong gen leng kisai tam bal thei lo ina. India bang ci ni. India le Kawlgam kizopna bang hi le. Hi gam vai hi lo maw, gam vai hi lo. I kizopna bek en leng. Aizawl khong le Tonsim khong i nuntakna pen Kawlgam pana pen tampi tak kingai Kawlgam tungah. Ai ciang a India te na pen ong kha khat khak zo lo dia a khak zong ua. Ni 15 kan khak zo lo ding. A tung pana pen sawlna ngah le bek khak zo ding uh e, tawm vei ta pen. Ni 15 ciang bek. Tua i kei le pen ei sanga amau zawm zaw ding uh. Ai cianga en gige leng India khong tua dan cianga. Ok, tua dan hi thei. Denga na gen lian e. Hi, tua le ei denga tun khun hi dan hi tua ai cianga hi cin manga pen sengel leng denga bang hi le. Project tampi i let khan pen ai ve a poi pen pen mong kiam kau pen. I nasep pen khawl ding hi lo. Tam lua i cianga, a tam lua cianga ding ai ci project khat pana bilan mi pen, bilan mi bang hi le ip khat pen 5000 khong pana pen 20000 bang kah to cianga pen. Tua lai bang sai 20 le nang puk vet lo ding. Sai 80 bang ai cia tua tenga sai khat a pen teng 20 ta ahi bek le pen. Cip hiai do tai. Ina tua pen dinga na cih dan a bel tampi tak ei tua ang khangthak dingte zong bere. Ya na hatte khong ei zong ina. Tun zong ei zong a banga kinauh cia ei tuang lo hi pen. I kigin khawk lo lai taka i zong i tuak ngei lo khat ai cianga pen. A kituak hi ina tua tungtawna pen Pasian zong i next a dinga pen thupi sa i zong ung tuaksak hi ding ma. Ung tuaksak hi zaw ina. Hi tenga pen ei a sem dingte lam pana pen gam thu khawng a kipan ding eng chem mi a ci khawng e. Ina tuate khawng zong tampi tak eu tuang e ung ci pen kei zong a thau khan hing ina. Tua ciang ina, ken tawm ciang behlap leng. Hi inn lamte pana zong bang ci ding hi a, project client te ma, client inn ong lamsakte pana zong tampi tak pen. Hi tenga pen, i ut pen ahi lo ma ta. En zong hih pen a kiging khol lo ina, tua tengah pen tampi tak hih gamvai tawh kisai a pen ei bang ci pai ding. Tun kei muhna bang hileh, U Tuang i piahtana bel thei lo. A hiang ina, kei ka, tulaitak i piahtana pen, kei muhna bang hileh, khatvei cianga inntekten zong fully a kipia zo lo. Lo a hiang a la contract la pen, kum khat sa choh. Van man tawm laitaka tua ina khat laitaka full a kei sum kipia zo pak lo i cianga denga ci dana. Amount hong piak hun cianga pen denga i contract a o banga le i ngui amount tawh zawh ding pen zong tua hong piak uh cianga kikua lo ta ni ni a kikua i ciama zong kisem zo nawn lo tektek ina hi ci pai to ina tua tenga bel hi vai bang hi le kei bang nung teng nung kum song ngaih sunsun e kei bang hi vai len pen khat bek i phisian ding hi kei ina. Hi bang a le phisian khawm ngeingai ding hi maw? Cia kipan tampi tak ngaihsun e. I sai khat bek pen tua i cianga Kawlpi sunga bang hileh tun Lucas pen lam khat pana ka zahtak mah ka pa, ka maitang kiphan ka pahtak mahmah pen. I sai bang lung ah sai 80 ci pen gawngkai to gawngkai ya meh a chini maw? Ina a hianga khawl dek lo ina process pen limtaka damdama a run to khat khata a run to pen thupi sana tampi tak pen kei thei bang tampi tak pen hong tuksak zo e. A tukte zong pen a mawhsak hi lo maw? Kituk zo ta ngiat e. Sai 20 nei ten leng tuk e. Sai 10 val nei ten tuk e cia maw hi pen. In cihtak lohna a tawmtawm te hi peuhmah lo ina hin zap cihtak hong zap e. Amah teng khat teng nih nasep hi lo e cia maw hi pen. A teng tul sima nasep ai cianga cih bang kei bang tua teng nungkum 2023 naupai 2024 khong bang bel bang ci ding ia. Sai thum sai li a ngah neng zai khat ai cia maw? Tua pan bel tampi tak ngaihsun kei dong. Hi mah. Ina sai 80 cih bel a beisa kum a sai 30 sai 40 bang cian maw? Kum khat bel pian mia bel khon bang hoih le 40 ciang bang kizo ai maw? Tua taktak ciang pen kum nih kum thum sung bang hi ta ding ai ve maw? Taka kiran zo nawn lo ai. Ina tua laitak sai 80 ka sep laitak bang bel engineer, te tho engineer limlim 14 bang om e maw? Wow. Sai engineer limlim ina office staff limlim pen li om ina driver ba nia le hi pen kei kiang a vuanthan limlim pen 25 bang om. A thu thi vuanthan tawh ina tua kei sai sung bang hi le pen kei kiangah kuan limlim tua laitak lo ta ia pen 600 bang om ai ve. In COVID laitakin bel hi tengah khatvei suan tuang ina khatvei interview ngai ina maw? Tua laitak huhna ka piak laitak ina list ka lak le tua laitakin 2020 hi ci veng aw. 2020 kumin bel lo tama 600 bang kinei maw? A hiang tuna pen kua cha mu bang hiam ci le i gam ci ni la hi khon ci ni teng hanga khangno zong om nawn lo. A nasem di mahmah zong om nawn lo ina. Inntekte bangin khat veve ciang hong telsiam tampi tak om. A hiang hong telsiam zo zong tua bang om na om veve maw? Tongpong napong bang bel hong telsiam ina. Tongpong tapong bang bel pawlkhat hong telsiam thei lo zong om veve. A hiang a la ei heh thei om tuan lo ve. Heh thei om tuan lo. Kei a gu, kei van gung sa maw? Cia va kitom kei dang i thei sam lo e maw? Bang bang zong na ngak tentan un. Ai theih zahzah na hong sepsak nung. Kum khat a zo ding kum nih a ka zo phial zong ina hong ngak hamtang un cih kei a. Thu min a sem ding hong zong mi om nawn lo suak tu laitak, ei khuasung ci nia maw, ei Kawlgam ci nia hi na. Engineer te zong kei a, engineer te bang tun gam dang a om mang ziau e maw. Mali a tung tawh, Singapore tung tawh, Thai a tung tawh. Thai a tung tawh. Ina tua teng khat bang khat nuam kiam ci le. Ai tang ong en te lak pan zong kei client tampi tak om ding ai ve. Ina pasal hi ciang a nasep bel kei bang bel zawh ding. Nusia cip lo ding. A hiang a hun khat mate. Tua le gentehna ina kum khat a zawh ding kum nih zong i thei. Tua i zawh khit cianga i ki-ap cianga a inntekte ina lungdam i ngei cih a kam bek ahi zongin. Ai kei le nang bangzah sum bangzah bei beh nei a, bangzah huh zo dek kei a cih khat zong om le bang hiam cih le dena i gen gen mah banga en i ut pen hi lo eh cia maw? In pawlkhatte bang bel hong tel siam lua in ah, ke, hih zah ciang ahih teh, hih zah hong behlep nung in ah, bang zah sem ding na hiam ci zong, hong ci zong tampi tak om. Pawlkhatte in ah i kihosa hi, na zawh loh phamawh, hong zaw in a ci zong om e. I zaw zong om veve. In i sep sang zaw leng a kimet hun zong om bel ai. Sem leng kisum zaw lai ci maw. A sum hong pia kik ning ei ci leng kimen zaw lai, a tua lai let khan tuan lo pawlkhat om lai in maw. In om bai zong a bel, na khat peuhpeuh sep ciang a, a kisum thei, a kimet thei in ah. Tua a kisum thei, a kimet thei pen bang hiam cih leh, sipuai pihnia i neih kei leh a kisum a kimet thei lua hi in. Kei a pen khangnote ka pi dipdip khat ah, tena dan ma sipuai pihnia zong leh ei i ukna pen i tuai den ding. Laibu khat i at leh zong, hih tu hih laibu tun thok leng, tu laitak nai ngai ci ni, khiat ci ni ah, yang a pe lo si nai le. Tua ciang maw. Dan gentehna in tua lo hih, motor khat i lei leng, lei leng zong, tu zaw kha bangza sum thei, met thei. Mah zuih la nai tua a ya pen, a tamzaw pen, sum i cih hi limlim ahih ciang a maw. In lam tu pawl bang bel, tua bang bel, khangthakte ding, tua kei tuih ciang a maw. Ka puk lianna le haksa ka sak mahmah. Hih khek kal ah ci ni tongtat thei lo. Tua pen kei a ne chet maw. A dang bel bangmah, a lim lam khong zong, mi nong muang lel maw. A inn lam zong muang lel, a lei a zong muang lel. A hiang a, ei buan sa sungah, dena sipuai pihnia pen tawm kilik khat hi sang nom zela lai leh. Tuni le zing ciang a hi lo ding in ah, mai kha ai ding bangci gamtat ding, koici kalsuan ding cih tawm khat na nei leng, hih ciang kitung lo ding. Hak ci za haksa lo ding. Cih khat bel, khangnote tha hong pia nuam hi. In ah, hih Sangel ang hin bel, U Tuang in bel aman tampi tak deng a ka cih ka thupi ka sakna pen, aman ama i a tuakna pen, aman hong gen ei a ding a tampi tak, a tuih cung tampi tak hong hawm sawn hi na. Hih teng ah pen, a gen, U Tuang in a gen bek hi na, gen lo tampi tak zong pen, hih a yaih khat mang ci ni, hih construction bek hi lo, sipuai lo, ka khem a yaih hi na. Sangel ang ei bek hi lo hi na. Tua, tuni le khat. Tua 911. 2001 mai mede. 2003, 2001. 2001 mah. 2001. Tua na leng zong pen, cipak leng stock khempeuh a beina pen. Amau zong a pil kengkeng vive, pil cih taka pil vive business me, bang a le tua dan vive hi na. A hiang a, tu khun mah om e. Na, lam khat pan a ding a U Tuang i a cih dan la, mihing pen zong motor a sa lo kituk kha thei maw. A hiang a, tuk lo ding bekbek i kisak a, i kisakna lungsim i neih le i tuk ciang bek na mahmah ding e. Ina, mihing pen ding a sing bang sawng mah kito den lo. Na khat tuni a ti ciam mah khat zong zing ciang sia thei maw. Ina, mihing mahmah dam mahmah i ci khat zong zing ciang na thei. Hoih mahmah i to mahmah in kum 10 amah khan warranty a pa sitset khat zong ni khat khit ciang sia thei. Ina, kei bang ka pom khat pen na khempeuh piang thei hi. A sia pha piang thei. En thei khol lo. A hiang a piang thei ci lungsim nei leng ding a cite pawl pen tuak lo ding lo, kituak lo ding, ding a tun zong ding a a gen mah bang a, bangzah taka business a siam mahmah phial zong a, ka theih mahmah sipuai tindan a piapiate zong pen maw, ama kiangah tindan a kikahkah hi ngiapngiapte tun, Kawlte bang hi le Doctor Phiu Pai te pawl. Tate khong zong tun mah le hong tai uh e. I gen nop a bang hiam cih leh, amau a gen sia nuam hi lo. I kho un i gen nop lo na maw. Hih pen i nung i deih pen a i tuak hi lo ina. Sipuai a siam mahmah hi, siam cih takin siam hi i cihte na lengin zong pen kiat hun na nei e. Mi khempeuh sipuai bawl dan a hilhhilh a gengente zong pen kiat hun na nei a, hiang a ei mihingte lam pana pen tua kiat, a kiat hun cianga pen citak kei tak ei, lungduai kei tak ei, hanciam kei tak ei, gina kei tak ei i cih peuhmah leh pen tua pen ei a khial hi zaw a ci kai ve kei bang. Bang hang cih leh mihing pen tuk hun kinei e. A tukte zong pen amah a tuk, pawlkhatte pen a tuk kaltang zong om ding e. A hiang a tuk ding ciah a gim vet lo napi in tuk loh phamawh. Ei a kituk hi lo hong kisawn hi ta ngial cia tua na bang. Hong kiphuk e. Ei a tuk hi lo hong kiphuk e ciang a. Tua pen en kithei lo ina, tua tengah pen ei hi U Tawng Mang hi le construction hi na, construction hi lo a, business a kipat a tuamtuam a ei lo ngan khempeuh a pen hih lungsim pua thei leng tawmcik i lungsim a vanzang zaw deuh tam cih kei bang tu teng ka ngaihsut sut maw. I pen mai tua bel. Na le muh maw. Na le muh hi na. A dikah tua pen khat le khat i kina le kei a kigengen le bel a hi thei lo thu. Tua ciang zong hong kina le lua ci a khui zong lak ding hi lo maw. Ei dinmun ciat bel van gik a kisa vive. Hi na, tena na cih dana tu tunga vai bang pen a kei bek zong hi tuan kei hi sak lui lo ka mel thei ka lawmte tampi tak zong a puk hi lo in a kiphuk hi mai ve. Khat in hong phuk suk ziau e cia maw. Tua pen tuk ngeingai e. Ina a zam tamte bel phuatak vem maw. Singkung bang hi leh a zam ama nuai ah tampi tak a omte a zam a golte puk ina phong le hang phuatak vem. Kung khat omte pen khat in phong tua le phot lo pe maw. A siang om kei leh. Ina kei a bang bel a siang tam lua e. In a zung zong a pha ka upmawh nangawn pen lungnek khong na om veve ci dan ina. Ina ei phuk zong khat le nih a puk dan kibang lo. Tua ciang a ei dinmun tek pen haksa sak mahmah laitak ina a thupi pen ina kitelsiamna. Kitelsiamna. Tua khit ciang a bang a punlenna. Punlen min ta mu transparency neih kul. I sepna khat peuhpeuh maw. Tua khit ciang khangno te a dekdek ni mang bel tuate ma a mite in bang ci thuak koi ci thuak ci a bel i puk man i leila ding kisam sai. Ken bang leila kha lo kaih ciang a ka puk ciang leila pan ina tua ciang ei puk ta ih ciang a i leila pen i puk kik lohna ding hong hi ta. Tua ciang nam nih kileila kha pah. A puk ten koi ci thuak a puk lo ten koi dana ka va. Tua ciang tua nam nih pen thakhat thua i puk ciang a i leila ciang a kihai zo dekdek tai. Tua ciang a a pian ma a i kigin ding pen a thupi pen. Sia Thawn cih dan a ka koi sei deih maw te ke sei deih zaw cih dan ni maw. Ka koi sei bel bang bang zan hoih zaw veve. Hoih zaw veve. Te ke sei bel lap thei lap lo thei. Lap lo thei. Mawk thei ciang a. Ka koi sei pen na thei na lo thei hi lai na. Ya. Tampi tak thupi hi in mun a pen bang a conversation a behlap toto hi leng. Hi pen i vek a a puk lo kiom lo ina bet song a cin i maw a kiukiu a ei mun tek kipuk ngeingai ina ei mun tek pana pen i kiphot ngeingai ding. Tua thupi sa ing ina ei mun tek pana koi kidom ngeingai ina a la i thawh khawm kei le ei teng mah hi ang ei. Kua dang om tuan lo a maw ei teng mah ngei cia i kalsuan ding pen tampi tak hi kho un tum tawn ina. Hi teng a pen nunga zong ka tindan piakna ka gen theih zia khat i mental lam a kipan ka gen theih zia khat pen bang hiam cih leh mihing pen leitungah nam nih om ina control theih le control theih lo om e. Ei personal ina en bang ci ding ia en i control theih om i control theih lo om. Ei control theih lo pen kua hiam cih leh midangte gamtatna en ki control thei lo. Ei control theih bang hiam cih leh en i mental en control thei. Ei gam ei lam pana i piak lim en control thei. Pia keu kici thei. Sem keu kici thei. Pai keu kici thei. Hua lam pana hong pai pen en kidal thei. A yang ang pai loh nading pen en ki control thei lo. Tua ciang a a yang a pen ei buai gige pen bang lam a kibuai hiam cih leh ei control theihte pen i control na a buai lo ina hua lam pana ei control theih lo teng pen hong pai pen en dal i dalna le tua tenga phunna en kizang ei cianga i lunglak gim lua maw. Bangmah lak kisem lo hi ci kiom ci bina hi sung tong hi sunga bang kei bang hoih ka sak pen ya ong en dong tampi tak om di cianga kei bang tua i kho un tungtawna pen ei control theih bang hiam maw. Sanggal a vak kei dong ci vak lo mai ding. Ei vak lo thei e. Pai kei ci ei pai kei ding ei ki control thei e. Ina ei control thei pen tua teng ei pau ken ci le ei pau lo ding. Ei ki control thei. Midang khat ei pau pen en a pau ding pen en a gong ve en va kikham thei lo e. Gen tuna midang khat in hong gensiat pen ama khial lo. A yang a Nang lam pana pen na zak lo nang, nang na bilhum thei e. Na bilhum le cin ama pau pau hang a pau lo mah tawh kibang na ngah ding a. Ama bel pau pau mah tua dan a kei bang muina ei lam pana zong i lungsim cidam nang. Hi dan a hi khuahun tungtawn a pen i kalsuan zia ding bang pen control theih le control theih lo mina i control theih lo pen tawh za za i lungsim buai lo zaw in i control theih ei le ei pen limtakin a kikep ding. Bang hiam cih leh ka bah a piau san song luta a cih nung deuh a Jute khat, hi tua khua sunga a buai mahmah lai a ong a khangkhia khat pinia sian khat in a aman a gen hi na aman pen ngahte siam mah ya meh hi ziau mah pen. Amah pen hi ta lai in a bang a a Jute that nading a pen zatui tuamtuam bawlsak lai e. Ama minamte that nading a amah bawlsak e. A man bang ken ta hiam cih leh ngahte siam mah ya meh hi lian e ciang a. A bawl lo phamawh e, ut masa hi lo. A bawl lo phamawh e ciang a in a. Teng a cih dan in a tampi tak pen ei lam pan a zong hi podcast tungtawn in a bang hiam cih leh Lucas tung a bang pen teng a cih dan a tampi tak kei bang hi leng kei bang ya, tun i gen hang a pen i gen bek hi na, aman zong gen zeuh hi na. Belau gaung kai mele maw. Bangzah ta lutang nading cih pen da i mi khempeuh i theihsa hi na. Ok. Topic bang sau to hi na, tua bel. Ok. Lungdam hang hi na, tua leh deng a bang hi leh mimal 600 bang. I nong bel pen zong a mimal limlim a zong a huzap limlim a pen teng a cih dan a ei sempih lo sang a hi teng nasep ngah nawn lo ding, hi teng nasep kipia zo nawn lo ding cih zong tampi tak ngaihsutna om ding ci ni. Ngaihsutna om ding hi na. Tun tu laitak liat bang hi leh saih sung a bang a kigen thei leh ci ni maw, kigen thei leh saih sung a bang tu laitakin bangzah bang in a i lo ngan pen run thei lai hiam maw ci khat. Saih lian a bel saih hang saih tit khen hi na. A thak lam usapte hi na. A luite pen a thak pana cover ding a maw. Hi in. A mimal in ci leng, ka vekun gawm leng 600 bang ko muang ni dang in a, 100 zong cing nawn kei nung. A mimal in a maw. In bang hiam cih leh, a diakdiak a tu sung deuhdeuh mah bang. In a kimanman tawh maw. Zan hal dek bang zong a kibatsak ci khawm in a. Pawlkhat bel ka ngah kik om, pawlkhat bel ngah nawn lo paisuak maw. In, kum 7 kum 8 tung sia hi phawphawt ahih ciang a. In, tua ahih ciang a, mimal in bel sai in bel kauh nawn keng in a. 40, 50, 100 tung kicing nawn kei in teh. Sai 30 bang ka run uh hang maw. In tua khat tua ciang zong nidang a engineer 14 bang ka neih pen tun thum le li kan om nawn lo. Engineer te zong pilna neite zong citak a Mali a pai om e. Pawlkhatte Japan a tung khawng om maw. Pawlkhatte scholarship ngah khawng om cih dan hi. In zum a bel thum tu hi na. Tua teng tawh ai thei liamliam dan a run phot in a tu sung teng koi cih hi ding cih tu kum thak teng a renew laitak a, tua nang tawh keu kham maw. Ina kei future plan bel pawlkhat om. Tua leh hi bakhat bek hi lo, construction bek hi lo ina, ken ka bel trading ci, trading khat nei ina sai maw. Tua khat nei tua khit ciang online class hi lo, offline. Offline pana. Knowledge sharing nam pian. Ni hi engineer tawh kisai maw. Engineering, engineer training center cih khat, Sengluk cih khat. Tua bel base one nung deuh ina man ina. Tun base two pen tu kha bei khong a kipat sawm ina. Tua dan a knowledge sharing kawm a hi leh, ei zong i pilna khang. Nidang ina tua dan a mi kawm a tintan pe ngei lo hi mah ta se leng tu na pen mi pen i deihsakna om ta e. Kei hih bang ina tintan kah thei lo, Yangon Mandalay kah thei lo, kaih ciang a, hih teng a kah theite a ding. Kei theihna ciang. Mate, mi sa in thei lo, ei theihna ciang ciang thei leh. Amah a ding, a lem mah bang a. Tun zong ka tintan sung mah pan a, kei kiang a na sem, a sem lo mom pah. Tintan tate tung pan maw, sa ko kong sem thei uh dia. A khasum a thupi lo, a tuih ciang la nuam, sem nuam uh a ci zong pawlkhat om pah maw. In tua dan a kile toi thei ina. Future plan bel om. Tuate den a nong dot i mimal bangzah cih lian bel list kila do ite maw. Tua zah pah un cin 500 pan 100 ciang hong bel kum in te. Ya. Ok. Teng a na ci tua 500 100 zong bel tampi tak, tu hun tawh bang hi leh tampi heavy veve maw. Lung bang a leh lung zong na khat veve ding hi na. Bang bang ei zong a mi, ko mipi lam pan hi leh Lungdam mahmah pen bang hiam cih leh, mipi, mimal 50 val pen lungno deh a sa i piak zawh loh hanga amau i nasep khat mene, i piak a pia zo dinga Pasian in hong koih limlim zong pen Pasian thupha maw? Pasian thupha hi na. Tua zong ko Huiva team panin zong tampi tak lungdam ung cih khat maw, tua hong gen nuam ing. Tua ciangin a dinga na cih tua Gabel Trading maw? Tua bang hi leh zong tua cianga tun hi dinga na cih Saint Luke. Tua teng bang hi leh tun nunga bang ka muh dan bang hi leh hi zum khan sung mah hi na. Banga i engineer lam tu kisai na a thupi mahmah pen siama pian ni ma ca a ci dan a. Bang ci ding ia i theih mahmah khat zong pen limsoi siam, limsoi ol le. Ai nga bang pan pat ding ai ve a poi pen. I pat na ding i theih kei leh i lim zong kibang lo thei. Tua pen banga ankam le aksa pen ankam khah ma, tua teng a meh a bawl ding, nam nih a bawl ding ina ankam khah masa tua khit cianga aksa khah. Tua nam khat. Khat pen aksa khah masa tua ciang ankam khah. A nih a kibang na pen a yah ta kibang lo. Kibang lo. Kibang lo. Tua bang ma bang pan engineer pen i theih veve hanga ding a i ci e. Sang pan a i sin pen sa tui ei ve maw. Ai cianga mi pian a Kawlpi sunga engineer sep dan le Yangon a sep dan kibang lo ding. Mali kibang lo ding. Tua ciang i ground i chini tun saipivi bang hi leh buan tena thawbat ciang ina saipivi tindan siaten bel banga le zusa hon ding dan ong hit lo ina. Ai anga ko ka buai mahmah pen thawbat pen a neu lai a, a pum a om lai maw. A na kung bel po ta ai anga nuai a pum om lai ina. Tua a ci pen tua na khat pen zusa hon ne din ina tua pen a ka buai pen uh ci. A tung ta buai lo. A nuai a pen ina. Tua bel saipivi tindan ong sinsak lo niang ko bel ka buai pen hi hi ci. Ina ground i level, ground i chini maw. Ina tua ta pau pen hi tenga Lucas ina a poi mahmah le tun ka lungkim mahmah hi sang lam tawh kisai ka lungdamna ci ni maw, kei bang thupi ka sakna. U Tuang in ong gen le amah le amah a kigen ding dan tawh ong kibang dei cia kei lam pana thupi ka sakna pen bang hiam ci le. Yangon a i sin pen, yeah, that's good, hoih lua. But tua pilna mah hi tengah sin ding ina hi ground tawh kisai a ong gen le tampi taka thih zo zo ding. I sepna ding mun hi tengah i ciam a. Tun Topa Jesu bang hi le leadership tintan khong a Topa Jesu ina mipi tungah thu a gen ciangah a cih tangtang pen amau research a bawl uh ciangah lokho te kiangah lokho dan tawh kisai a khaici khawng tawh genteh ziau e. Ciang lokho ten tel ziau e vek a. Ciangah ua sumlam siahdongte bang hi le sumlam khawng tawh genteh ziau e cia tel ziau. Peter bang a sap lai a pen nang mihau ding a hong sam ci lo ina ngamat bangin mi man kong sawk cia cia amah ngamat pen a khan tawh na sep ai ciangah amah tel ziau e, zui ziau e. Ina tua dan a amau i ground level da Jesu in zong amah i vak lai mission a sep lai a pen aman min hopih. Ai ciangah Yangon ah lam la khat a pen kei bang hih sang pen ka lungdam ngiatna pen Yangon ah i sina i pai pen i sum bei i hun bei zong kihaksa ina i deihna khempeuh kingah khin lo thei. Tua bek lo ina tua hi lai. Tun hi tengah pen i sum zong tetta ding. Tua ciangah i sep nading pen ding ai ci i siam khin leng zong Yangon ah sin ding i man kicei ciah leng zong hih ground le hua tengah i sin pen zong ki match thei ki match lo thei. Tun hi tengah pen i ground le hi teng hi i sin a le hi teng hi ai ciangah tampi tak pen da teke luat da a kisam hi zaw ina a kihong mawkmawk a kisam ai ciangah pen hi a delh kha a delh kha a delh kha te na tampi tak bang ci ding hi a hi tengah a na khatte bang ina Yangon sese lo a maw. Hi tengah pen tampi tak dengah U Tuang ci dan a ei bia Yangon sese mah a Mali sese mah a Kawlte kiang sese mah pen a kidelh nuam kitam pian ci ni maw nidang lai bang hi leh tun bel tua dan hi nawn lo ina hi dan i delh theih zong tampi tak manpha mahmah hi cih khat kei bang saipi uh kai cianga dinga saipi tawh kisai mah gentehna bang hi leh tua dan hi na saipi a pini a i sin leh khualama i leitang kibang lo i cia kibang ngiat lo mah. Hin tua kha zong mina ciang dinga i gen how to start pen bang dinga i ci sum tampi nei napi in sum bawl ding bang a kipat dan a thei lo tampi om e. Khau kinok zihziah ina khat a dok nading man pana dok kei le kinok semsem e. Ai cianga engineer kipat sawm le pen a kipansa te kiang pana hih ding. Tua ai cianga laibu simte bang hi leh amau a gen uh pen na na sep sawm takpi le siavuan na suak nop le siavuan na sin ma ina siavuan khat i biography sim masa in Tua le a haksatna tuak teng thei ding, a nopna tuak teng thei ding na i cianga na kingap le Siavuan Sang ka en ci e. Biography sim masa ding dinga U Tuang i ci e. Ina biography sim ha masa amtang ding hiang. Hih le a zuite bangci kipat uh a bangci pai hiam cihte pawl pen tampi tak hi ina hih tengah hih podcast hong ente pen mailam ah zong U Tuang in zong ngimna nei in cina online khong pan a kipan mah tawh share theih ding zong tampi tak zong gel kha in um ing ina a yang offline limlim ah pen a delh zo tangtang ten delh ding hiang ci khat ken hong behlap nuam lai ngei ina U Tuang a pen tua na gel dan bang hileh mailam ah na plan tampi tak om lai ding nong gen khit theihna lo tampi om ding ci ni. Ina one stop service dan pian a tai zo leng bel tua khat zong lunggulh a um pian kai ve a pha ana khat i leng maw. Business lamah dena cih dana ei One Dun sungah pen nga engineer te nga post graduate de nga instructor de tua bek kinei ina a hiang a ei One Dun sungah bang om lo hiam cih leh experience nei ci hanga ca siumu experience pen tun a nei pan suak hi cianga nidang cianga pen i koi ci khawa ding ci ngaihsut kul ta e. A u ma tun kei plan bang e trading nei kai sa ken hi thei le bang lunga sunga sung siumu pen mi kianga van i lak sang ei trading panina hi le tawm khat tetta zaw deuh tam ci ngaihsun idea hong suak maw. Tua khit cianga knowledge sharing dan khat aina offline tawh class khat nei ding ina tua class pen nidang ciang institute dong ah maw future plan ci mai ni. Ina hi teng pana mipil tampi engineer tawh tua khit cianga gamdang ah scholarship siau nuamte a ding khong zong pawlkhat pil ken recommendation ka atsak um kei kiang pana tun kei kiang pan ci leng bang ka tapeh khat bang Philippines ah scholarship ngai ve. Thei ni teh do pian maw. Amah pen architect hi ina kei nga kum nih bang a ni kata hong sin ngeungau hi ina a pa ko dai a pa pen EBC sia Timothy. Timothy. Bible College. Bible College ya na khana maw Tedim ah. Tedim ah. Tate tapa hi ina amah bang Bangkok a tung cianga phone set ina lungdam lua ke recommendation atsak ina lungdam lua i cianga thu ngetsak o sia ci phone sunga thu bang kisak ngetsak ke hi ina. Tua dan cianga ei feeling khat pen mi a ding dam khat i sep zawh pen kiangtang e maw. Ina amah zong tun kum nih kum thum bang hi ta ina man dek in teh. Philippines ah nim dang ciang tua tua zong tua kha tom tua khit ciang zong Japan khong zong maw scholarship tawh a tung om zo ina ei hilh tawh amau i theihna tawh a gawm uh ciang a piang hi pan hi. Tena ci dana aksa le an kam i meh hom i wan ding le koi i masa ding. Mate mi engineer suak nop le engineer khat i biography en ding ina ama i supna ama i liauna ama i pukna ama i dinkikna ei zong ma tu zawh bang zawh bang na ding kik kithei zo lo i hanciam lai tak ci mai ni maw. Ina nidang ciang a o Sia Lucas dong tua hun laitak tua zah haksa mahmah ina a yang tua zawh kum bang zah ciang ding ki hi ci ei zong mi ci ding ki ut veve ina tu laitakin bel kei dinmun in gen leng bel baih ka sak um kei. A yang tuate khempeuh pen nidang ciang kantan zo ding ing ci lametna kinei ahi cianga tua ka kantan zo in ciang hite pen ka tangthu ding hi a ci nuam ka hi cianga tua dena nang cih taka one stop service dan pian ma ka lunggulh e. Na khempeuh ei kiang pana ngah thei ding. Tua hi leh mi kiang pana i sawksawk i sawksawk leh i met ding khempeuh mi a hawm. Cina ina a yang ei lai lo i level lem lo. Lem lo ya. Sau lo i le sau lo i tawh kisai ziau di. Ei sau lo i sem ding ina kong seng tawh kisai lo em maw. Nang cih taka sau lo i lo ka tawh hi ding ina saipiu khong va sem gop ding ci zong i thei tuan lo e. Ina inn lamlam ding ina sehnel khong nei ei min kiang lei dingin a yang en antang hong va zuak ci dan khong zong i thei tuan lo em maw. Enen ei line tektek ah ming pen သမုဒ္ဒရာရေဆိုတာ တယောက်တည်း သောက်လို့တော့ မကုန်ဘူး။ ဒါပေမဲ့ ကိုယ့် line နဲ့ကိုယ် nga bengte in zong amau i sachet mun ah beng ai ve. Kumpi in zong ama i sachet mun ah. Ina ei mun tektek ah hih ding khat le khat kipoh khat lo a maw. In lai tampi tak om tua lai lak ah kong hanthawn nopna bang lai bang lai zong a hoih thei penpen le a lem penpen in one stop service hih zo le ang hoih sa pen ing. Na khempeuh maw. Ina tua ei tua one stop service pen tua hih ding tua hih ding tua hih ding hih ci hih lo ina hih lai ah hih tawh kisaina le kei kiang pan piang thei ding. Gentehna kei bang tun lim soi le ken midang sawl nawn lo. Kei le kei suai. Estimate kei le kei hi. Ko kiang pa ma pana. Tua kei ciang zong, a inn na lam luang a, lim sua estimate pen kei ka kingah. Mi kiang kicial nawn lo. Cih dan mate. Ei lai tektek a pai thei ding tua lunggulhna nei. Ya. Ya. Na sia ina gamdangte khong business taktak ten KFC i duh, aksa lim mahmah i duh le KFC kipai ziau e. An khong om se lo. Ten bel an thamin phiu khong tawh tawm ci khat behlap bek ina. Mi, bang a le, a dang zeizai a tawm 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 gawm gawp lo ina hi bek. Om ai ciang a, a duh taktak te kipai zaw ding a, o tong ci lo na. Ka inn lam nuam khat ina pen. Hua tengah design soisak. Hi tengah om lo ciang van hi, hua tengah va lei. Hua tengah hi, tua tengah paipai sang ina, okay. Fully a maw, tua dan a, a ap ziau thei ding khat hi leh. Ap ziau, mau zong i gih zihziah. Tua ciang a engineer lam, a thu a pen, Hakha bang, kei bang thupi ka sak pen, Hakha sabuti hi ziau e. Hakha pai ding a sabuti nu le tua teng ka pai ding hi ziau. Tua teng na tun nak le amau pen sabuti hong khiat ding hi ziau. Bangsa tawh duh hi ziau e, tua hong dot ding hi ziau. Nang bang ne ding cih dong hi nawn lo. Sabuti bek zuak a cia sabuti bek a ne ding a kipai ta. Tua bang a. Tua keng bang hi le. Kawlpui sungah engineer lam tawh kisai in na sang kah nuam veng aw. Okay, Lucas. Okay. Hua tengah nasep, project khat ap nuam veng aw. Lucas. Design khat, Lucas. Tua ding pen, ei laitak a pen, tampi tak pen, i bang ci ding hi a, kei bang kisam ka sak mahmah maw, ei tua dan tai zo leng, ina, a thupi penpen hi na, a hiang a, ei lian a pen, ei lai lo, a kisem kitam zaw maw. Ei lai lo hi sum deih veve lak, ei lai zui leng pen, lem penpen maw. Ina, ei lai lo kizui zaw ina, sum bawlbawl khat ina, hua tengah, hotel khong lam ciangah ama lai hi lo ai ciangah. A lung la gim. La, lawhcing kisa lo ai ciangah buai zaw maw. Ei lai tek mah sep ding pen. Ya. Tampi tak thupi ei. Ina. Okay. Ina, tua le, hun zong sau pian ta ina. Mailam ah pen U Tuang tawh pen kei bang, aman bang, next ah, hi sunga, hi bang construction lam tawh kisai ciang, aman a sep lam tawh kisai ciang ahi na. Khangno bang, nung lam bang hi leh, ong, ka kimuh lai bang construction lam ong gen lo ina, mailam ah, bang a leh, tua lai bang hi leh, 21 bang hi leh. Seminar khawng kibawl ciang a, aman bang, tua dan a support ci khong maw, bang a le sponsor ci khong maw, a tawmtawm. A na hih zel khin sa ina, khangnote deihsak mahmah ina, mailam ah hi lam tawh kisai zong, i hun i ngah leh, topic dang khat in mah le, podcast khong zong lam, kiholim zong tampi tak lunggulh ang bang ci leh kum tawm mahmah khat a Pasian ina, i ciang lap sangsak ina, ei etteh theih ding a tampi tak om, tua ciang ina, amah mah in zong passion veina passion taktak nei ciang a ina i kihopih ding tampi tak om ding ci ni. Ina tua hi ina tun a tawpna ding ina U Tuang ina kei ka lunggulh khat pen ei mi tu laitak khangnote a ding mah le amah zong khangno khat ahi mah tawh kizui ina ei mi khangnote a ding ina a kipan cil dingte bang hi leh ci ni. Bang ci ding ia nasep kipan cil ding. A kei leh ngimna kician nei nai lo. Vision mu nai lo. Sep ding kician a mu nai lo. Tuate bang hi leh bem pan ci mai ni maw. Lampi bang pai ding leh Tedim, hi teng a om ina Tedim pai ding maw, hua teng pai ding a khentat thei nai lo. Tuate a ding bang a pen, nang bang tha pe nuam maw, nang i experience tungtawn pan ina, ei mi khangnote pen, hi ni mun pan ina, a mun mun a om, Malaysia zong, koi koi a om zong khangno, na naute, ci ni maw, na naute pen bang tha ang pe nuam na hiam maw, tua khat tawh, lungdam nai zong, i client ong ente kiang a zong mah le, gen nop khat le nih om lai le, tua khat, nang a huampi ina, ong gen to ina, tua ciang ken tawm cik khat, ong behlap kiau na ina, tua tawh, podcast damna hial bah hi leng maw. Ya. Masa ina, ngimna nei lo. I ci bem hing pen i lungsim sungah om e. A yang a, tua a om kha, a om khat pen en phawng khe thei lo. Tua ciang a, ngimna a nei mahmah lo, hi na, hi, gentehna ina, thuat khe nai lo maw, vision thuat khe nai lo, hi le zong, nambat khatna, Pasian kiang a kiam masa le. Ya. Thungen zong kisam. Maw, ci mai ni, pawlpi kibang lo, ei pawl te ka. Ya. Pasian kiang kiap ding. Biakna lo siam uh khempeuh a i thei leh pa le maw, lu nge pai bang i leh a dih kah. Kei bang bel ko pawl khangno makai kum 5 ka sang ka khempeuh leh Ka un ci mai nen ka zi neih ma ciang. Ko pawl khangno makai zong a, kho kipawlna makai hai zong a, ai kei le member hai zong a, ai kei le U3 ci khawng mate, tua ei sangah cim nuai ci khawng maw. Tua teng kihel toto leng mi sep tungtawn a kimu in ah ken bang uk ci kithei e. Mi tawh kithuah ding. Ke, mi tawh kithuah ding. Pasian lam ah zong kipia ding, mi tawh kithuah ding. Tua khit ciang a tua hi leh bang hiam cih leh mi tawh kithuah ciang a thugen siamte in thugen ong uk pai. Mi lak ah thugen siamte. Ciamnuih ukte in mi lak ah i cia ciamnuih lam pai pai. Tua khit ciang a sibawi semte ci mai ni. Ina pen lawmte sibawi sem zong pa veve ciang a kei bang lai cih dan a hi pan tua ciang a ei vision pen ong thuat khia pan e. Tua ciang tua ong thuat hun ciang a en bang mu ding bang ngah ding hiam cih leh mi tampi tak na nei ta e. Connect tampi tak nei ta maw. In tua kawmkawm ah bang bang ai zong a vision i neih nai lo hang Pasian mah masa kuih ding in ah tuate kipawlnate ah maw. Ai thei leh panmun la ngiat ding. Maw kom lo ni mi nungah om hi den lo ding. Mi i makaih zawh kei lo zong nauhlai hoih hi limlim. Nauhlai hoih hi limlim ding. Tua ciang a i man leh tun bel kei bang bel ka saihngeng nading in ah laibu hong audio tawh kingai. Nidang bang in ah laibu kisim. Tua pen zong thupi maw. I hun uh a laibu sim ding. Ina i deih khat ciapteh ding. A tawpna i sim ding theih kei lo zong library khawng a pai ding i laibu bang hoih. A tawpna bang laibu bang laibu ai zongin, zaw laibu ai zongin, a chih uat thut ai zongin. Maw. Ina tua khit ciang leidung zang so chit cih dan a mate. Amah zong tampi vei tak a tek koi. In tua pan khangto cih dan hi ina. A tek koi dan zong siam pah ding e tua hi le maw. Laibu sim le. Ina tua hi le pen i pau ciang zong, mi tawh kheu ciang zong, i lo ngang khun ah i gamtat dan nuam e maw. Tua hi ina mawk om lo ding ka cihna. Tawpna khangno i ciang a kithahat e maw. In a diakdiak a 20 le 30 kikal bang kithahat mahmah lai te khin maw. In 30 val, 30, 40 kim bang ciang mitman khawng kisam. In kei bang bel a thaimia ci mai ni, 18 khawng a kipan pen computer tawh hi ina kum 30 ciang bang, kum 5 sung bang thok lo da tun bang computer tawh ka om pen. Tua ciang a i mit in zong i kum tam ciang zo nawn lo. Ca thaimia i ciang a ciamai cu ca ci mai ni maw. Si cu tui tu khawng tawh om thei e maw. In tua tung zong tuna a kipinpin pan e. Taktak a tua zong kisam ciamai. Ciamai maw. Cidam leng um ah i nasep dan nuam e. I lung zong nuam e maw. In tua kisam sa ing. Pasian khatna koih ding, biaknate a kihel ding, kipawlnate a kihel ding. Tua khit ciang hun pen mawk omsak lo ding. Laibu sim ai zong a, a tawpna zatka en bek ai zong a mate. Tua khit ciang a i ciamai. In tua teng li hi peuh leng, tua teng li mah tawh a kizui leh vision a neih ciang a tua teng in tung a pi ding. Tua khit ciang dena na ci a, tua vision a neih ciang a tua amah vision tawh a kituak mi khat i a thupatih biography pen simamtang ding. Gentehna in ah gam thu ukte, MP ut le MP te i luite i thute, gam makaite i thute, a poi zong en ding, a hoih zong en ding. Tua bel lihla bawi lo maw. In tua bel tha pia nuam ing. Tua khit ciang in ah a kuakua i zong in ah kimawh kha thei, kikhel kha thei. In tua ciang kituah sia kha thei, kituah pah kha thei. In tua khempeuh ah khat le khat mi kiangah i kigengen sang, unau sanggam khat dan in ah lai kikhak ahi zong a, phone kiset ahi zong a, maitang kimu a kiho a, tha kipiak ding thupi sa ing. Bang hiam cih leh tu laitak pen kei dinmun ah tua dan dinmun tampi tak ka thuak laitak hi in ah, mi kiang pan i zak kik ciang i upmawh loh pipi khat in ei pen mi kiangah hong gensiat luat ciang zong ama tungah zong kikhasia in ah, hong gen kikte tungah zong kikhasia in ah, khasiatna nam nih tawh hi in ah. Aman ei kiang hong gen leh, aw, hong deihsak a hong gen. Ahih kei leh zong, i heh leh zong, ok, hong deihsak, hong cih ding kilawm lo ven, kici ziau. Ahi hang mi kiang khat pan a tua in tua hong ci ci a za kik le hang, lawmlawm sam ei ken tua amah kei kiangah tua dan hong ci ding a ka lamet lo hi ven, kici e maw. I khasiat khat pen khasiat nih kibehlap tua. Tua ciang a ei sep zawh loh khat zong mi na sem zo thei, mi sep zawh loh khat zong en sem zo thei. Tua ciang a ei Zomite dekdek i kideihsak leh maw, khat le khat i kideihsak leh kidodo, kigen sia sangin ah, direct indirect. Hi na kigen leng, a kuamah ciat mah tua lung ka ling. Ya. Ok. Khat ah, client te tung khong a gen nop khat a ni om lai dia. Ya. Client te tung a bel. Ong en te tung tawh na i zong mah ya. Podcast ong en te tung ah. Ong en te tung ah gen nop pen ah, bang a hiam cih leh, tulaitak pen. Kei personally hi leh pen, kei company tulaitak, hi dena cih